enw I di Lowri Wyn. Yn ystod cynhyrchiad y bont, mi o'n i'n rhan o'r tîm oedd yn gyfrifol am uwchlwytho'r deunydd i'r we. Mi oedd Efa yn mynd allan ac yn ffilmio yr hyn oedd yn mynd ymlaen, y gwahanol golygfeydd, ac yn rhedeg ar deunydd yna nôl I fi. Oedden ni'n uwchlwytho fo'n sydyn i'r laptop ac yn oedden ni'n golygu fo ac yn rhoi o ar YouTube cyn gyntaf y gallwn ni. Fel bod hi'n bosib I bobl wedyn, pobl oedd yn dilyn yr cynhyrchiad adra ar Twitter neu Facebook neu'r dudalen oedd gen Theatr Genedlaethol oedd nhw wedyn yn gallu gweld beth yn mynd ymlaen nad oedd nhw yno ar y pryd. Oedd bod yn rhan o gynhyrchiad y bont yn hollol wych. Mae'n swnio braidd yn naff, ond oedd o wir yn brofiad a hanner. Oedd o jyst yn teimlo fel bod ni'n rhan o hanes, nad o'n i'n bersonol yn rhan o'r daith ar droed fel petai. O'n i jyst mewn stafall, o'n i'n gweld beth yn mynd ymlaen, ond o'n i jyst yn teimlo'r cynnwrf ar y diwrnod, oedd yn ffrindiau fi yn hyd fyfyrwyr I, oedd nhw I gyd yn awchu am gael actio, am gael gwneud, am gael creu, am bod yn rhan o'r profiad. Dwi wastad wedi ystyried fy hun fel rhywun sy'n brwydro dros yr iaith Gymraeg ac yn defnyddio fo gymaint ag y gallai o ran gwaith, o ran siarad fy ffrindiau, be bynnag. Ond o bod yn rhan o brofiad y bont a hefyd dysgu am Eileen Beasley, jyst di rhoi golwg hollol wahanol I fi, persbectif gwahanol o ran pwysigrwydd defnyddio'r iaith. Dwi'n meddwl bod be ddigwyddodd ar bont Trefechan yr un mor bwysig rwan ag oedd o'r pryd. Mae pobl ifanc y genedlaeth yma yn dueddol o fod lot fwy goddefol, felly rhywbeth oedden ni'n trafod yn ystod yr adeiladu at y cynhyrchiad oedd fysa ni yn ymgyrchu, fysa ni yn brwydro, fysa ni yn creu protest. A dwi'n meddwl os fysa na alw, os fysa na angen, yna mi fysa ni. Oedd bod yn rhan o gynhyrchiad y bont jyst I rhoi rhyw sbardun yna ni I gyd yn y myfyrwyr. A dwi'n hollol ffyddiog y bysa ni'n gwneud hynny rwan petai'r angen.